Бүгүн үөрэҕи сайыннарар уонна учууталлар идэлэрин таһымын үрдэтэр институт тэриллибитэ 75 сылын бэлиэтээтэ. Институт 1939 сыллаахха арыллыбыта, онтон 2005-кэ кыһаҕа биллэр государственнай уонна общественнай деятель Саха СССР үөрэҕиритин бастакы наркома, учуонай Семен Донской иккис аатын иҥэрбиттэрэ. Саха театрыгар ыытыллыбыт үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ньургуйаана Егорова бара сырытта. Педагогика эйгэтин үлэһитэ профессиональнай өттүнэн сайдан тахсарыгар научнай-методическай хааччыллыы уонна үөрэхтээһин регионнааҕы систематын сайыннарыыга үлэлэһэн кэлбит институт тэриллибитэ 75 сыла. Үөрэхтээһин хаһан баҕарар үрдүктүк тутуллубута. Урукку да сыллартан хоһуун үлэһиттэр квалификацияны үрдэтиигэ бу эйгэ сайдарыгар төһүү буолбуттара. Үбүлүөйдээх тэрээһин иитинэн учуонай сэбиэт сүүрбэттэн тахса регион кыттыылаах улахан форум-конференция ыытылынна. Улахан событиенан сибээстээн биһигини эҕэрдэлии, биһигини кытта үлэлэһэ, биһиги усталарбытыгар лекция ааҕа Красноярскайтан, Забайкальяттан, Дальний Востокка Сибирь регионнартан кэлэннэр биһиги дьоннорбутугар лекция ааҕаллар уонна биһиги лекцияларбытын эмиэ ааҕан хардарыта көмөлөһөн улахан таһымнаах мероприятие буола турар. Бүгүн үөрүүлээх быһыыга-майгыга Саха театрыгар бастыҥ үлэлээхтэр бэлиэтэннилэр, наҕараада туттулар. Ол курдук 37 сыллааҕыта Булун улууһугар Таймылыыр бөһүөлэгэр үлэтин саҕалаабыт Евгения Степановна бу күҥҥэ Саха сирин үөрэхтээһинин үтүөлээх үлэһитэ аакка тигистэ. Я всегда детства мечтала быть учителем. Для, ну, у меня перед глазами стоит мой класс-руководитель. Мы все, мы все ее очень любили, мы хотели быть похожи на нее, и мы стали вот учителями. Для меня она пример учителя с большой буквы. Маны сэргэ институт үлэһиттэрэ республика аҕа баһылыгыттан махтал суруктары гражданскай килбиэн учууталлар учууталлара Саха сирин эрэлэ амарах сүрэхтээх үлэһит бэлиэлэри туттулар, Российскай Федерация уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ аакка тигистилэр. Бэйэбин олох дьоллоох киһинэн ааҕынабын. Егор Дмитриевич Макаровка, Галина Александровна Евсееваҕа, Евдокия Иннокентьевна Пермякова, Матрена Алексеевна Попова курдук чулуу учууталларга үөрэммитим. Онуттан атын ханнык да боппуруос турбакка, мин оскуола кэнниттэн сразу нуучча тылыгар үөрэнэ киирбитим. Оннук саҕаламмыт оттон үлэ. Бүтүн дойду үрдүнэн идэ таһымын үрдэтиигэ кэккэ кыһалҕалар бааллар. Бу боппуруостары быһаарыыга үгүс кэпсэтии ыытылынна. Регионнарга институттар инникитин ханнык суолу тутуһан үлэлииллэрэ чопчуланна. Ньургуяна Егорова, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.